Бәрекәт келіңіздер. Жеребе басталды. Но қалай болады? Кім айтып жүреді? Бірақ өзіңіз. Бәрін мұратал айтып жүрсіз. Заңды болған ма? Жеребе? Жеребе қадан кезінде. Жеребе. Ал наусы басын айтамын. Ереке өзіңіз. Кім түсіріп отыр? Ал біріншіден барлықтарыңызға қайырлы күн тілейміз. Кезекті үшінші мәрте ұйымдастырылып жатқан өнер үйлеріне қош келдіңіздер. Баршаңызға сәттілік тілеймін. Биылғы жылы 12 қатысушыдан тұратын турнир болайын деп тұр. Үздіктер жиналды. Жеребе бойынша анықталады. Бүгінгі ойынға әділ төресін беретін әлемнің екі дүркін чемпионы, қазақтың бильярд жағының мақтанышы Ернар Шымбаев мырза. Правила бәріңіз білесіздер ғой? Екі борт, перекат деген сияқты. Шар ұшып кетіп жатса штраф, штраф столдан полкаға. Тимей қалса да болсын. Любой штраф. Штраф новый болады. Жеребе қамасасақ болады. Жігіттер, мен де бірінші ассалаумағалейкум барлықтарыңа, достарым, бауырларым. Наурызға көп рахмет, өзі құмар осы билерді, басымызды біріктіру байтқанда. Соңы әңгілесіп қалайық, бірімізді көріп қалайық. Бұл біздерді жақындастырады, сыйластығымыз одан сайын арттырады. Сондықтан бүгін өте қуаныштымын өздерін көргеніме, сәтті болсын балықтарына. Және де мәшінетігі батыр екен, ода бір қандай жақсы ғанибетте, бәріміз соған таласамыз кезін. Сондықтан жақсы ойын көрсеттіңіздер, ең бастысы жаңа. Біз енді өнер адамдары ерекенген бұл профессионал ғой, бұл кәсібіне. Біз енді өнер билардты құрмасақ та, бірақ өзімізді жақсы көреміз осы ойынды. Сол тұрғыда саған наурыз рахмет айтамын тағы да. Енді ал сәттілік болсын, мен бір бастап берейін. Екі. Мейрам Мегаға Тараздан екі жігіт, Шымкенттен екі жігіт келді. Алдыңғы, одан алдыңғы жарыстарға қатысып шықты. Сол екі, қате Тараздан бір жігіт, Шымкенттен бір жігіт қосып бола ма деген. Оны наурызға қосып. Сізге 12 деп айтып қойған деген ұялып тұрсыз айтып. Жігіттер шешсін оны қалай қарайсыңдар? 14. Бәрі соңғы кетпей ма? Тараздан Шымкенттен келіп тұрды. Балалардың жағдайлары қандай? Қатты жоқ, ойнаған. Қатты ойнағанда не қойынды? Өткеннен кейін моншағын кім көтеді? Жоқ, наурыз шешеді ғой. Қате, өздеріңіз, Ерақан үшеуін. Болмаса, Ерақан мен наурыз шешеді. Тараздан бір жігіт, Шымкенттен бір жігіт келсе, мен онда Ақтөбеден, Атыраудан тағы бір жігіт. Ойнайдам. Жоқ, сізге 12 деп айттым, ұялмадым. Тараздан бар ғой, Бориябай, мен қатысып жатырмын. Сетке қатысып жатырмын. Қолдан да. Я 12-ден бастай берейін. Деп түсіндіріп айттым ғой басында. Ренжімеңіз болмасын ондай деп. Жас. Мен 2 дедім. Жалғастырсаңыз болды. Қайрақа. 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 Сосын Серақа бар. Серағаны шешіңдер. Мен алдым. Бір дейді. Бір. Ақамдікі бір. Енді, Асаға, Асаға, Асымбек. Қазір мәйға жазбайын, одан кейін маған қойдасын. Бес. Жоқ. Мен дарғады. Қайреке. Қайреке, чемпион. Қайреке, сен. Жоқ, Марат, чемпион. Списпен ғой, списпен. Жоқ. Бәрін бір аласыңдар, не ала бүйін? Адихул аламыз. Ала бүйін. Енді мен аламыз. Бақа шешерсек болады ғой, болды ғой. 14. Апсы мен. Кім мен Маратпен түсінбеген қазір? Жоқ.
Немен шығып кетеді. Сапенең болмайды, келесі ойынға шығып кетеді сразу. Енді қара, мен мана Мараттың мен алдым ғой. Біз бірге түспейді шығармыз. Жоқ, жоқ, жоқ. Бол, бол, болмайды. Замани піше қызық көрейік та. Жастық шақта қиылып қалғандай болмайды. Сонда бір мен екі, екі мен үш деген сөз. Жоқ, жоқ, ондай емес. Ә, мына жерде кім? Нұржан бар ғой, ол қызды. Алдым, алдым. А, алдым ғой. Үлкендер ғой, Ройнуться сразу, посмотрим, что мы делаем.